Hai lamsogo Adivasi Lives Matter ani mung Sarika Debbarma ang khoraksa Tripura ni ang tini norokno sanamoi phunoknai maislamni rompesuk laimani ke bahai ke sanamjak noroknai tongdi jin Tripura sarok agini jugo obahakeno sugoi chalayo obongkha maislam Tabu abono horsa somnai tuju horsa som khakai tandino kai tabu abono ruknai horsa som bai mani yagulo Iko rukbai kha kai obahai ke yogo maislamno kaham kai yog bai khai tabung rusamo suknai abono kariwai di rompeng kha sugoi nanglo tabo abono choknai norok nugui mangkhana rompe bahai ke sanamjak idi nobongkha kaisa bazar ni boya tai machine obo sugjagya obo rusamo no bahai ke sugjago maislamno sikang horsa somoi apore rogoi apore taisa karayo yogu kaham ke yogoi mani ulo rusamo suglayo ke rusamo sugbai khagai chogoi maislam rokhi gunda rokhi oi এরপরে চাই মাংখাতা অবহাই কেন চিন্তি প্রাসরক সানামে চালায়ো